Isiginnaartut kingumut Nuup arsartarfiani tikilluaritsi. Ullumikkut bronzennanniuttut siulliullugit aallakaatippagut. Arsarnerup immikkoortuata aappaa tassuugunnguaq aallartissaaq. Kingusinaarluta takkussimagusi oqaluttuussinnaavassi. Maannakkut K-33 Qaqortuminngaanneersoq siuaqqammat 3-1-imik. Massakkullu tassa Ingvar Lundblad dommeriusoq Qasigiannguaneersoq siggarluni. Arsarnerup immikkoortuata aappaa aallartippaa. Orla Rødgaard. Christian Kreuzmann, Asa Kleistimut. Kisiannili målsparkerpoq. Utoqqatsissutigilaassuara aamma aallaqqaataani atit ataaseq kukkoqattaarsimagakku tassa Kent Kielsen Nielseninngortittarsimagakku tassa uagut pisuussutiginngisannik uani hold allattorsimaffiani Nielseninngortissimagamik taamaattumik utoqqatsissutigaara taanna tassa Kent Kielseniuvoq. Frederik Knudsenip målmandimut Claus Nielsenimut utertippaa. Pavia Peter Hansen Ejnar Iversenimut. Ejnar Iversenip tunniunniorpaa. Aamma maannakkut takusinnaavara arsarnerup immikkoortuata aappaat aallartinneranni Qaqortormiut paarlaassimapput tassa Anda Kielsen isersimavoq. Kinalu paarlatsissimanersoq takusinnaanngikkallarpara suli. Kisianni tassa taannaagunarpoq paarlatsittoq Kent Kielsen. Taanna anisimannguatsiarpoq maannakkut. Tassalu isersimavoq Anda Kielsen. Claus Nielsenip siumoorpaa. Pavia Peter Hansenip Lars Sandgrenimut. Kisiannili Roar Rygaard siumoorpaa, Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippai. Knud Iversen. Lars Sandgren. Tunniunniorlugu avammut arsaq anisippaa. Indkast, Anda Kielsen. Evert Josefsen. Frederik Knudsen. Asa Kleist. Asa Kleistip arsaq tiumiuarsinnarpaa, tassalu indkastertussanngorpoq K-33. Frederik Knudsen. Christian Kreutzmannimut. Knudsen. Anda Kielsen. Anda Kielsenip tunniunniorpaa Knud Iversenimut. Knud Iversen Simon Iversenimut, talerpiata tungaanut Ole Ditlevsen. Karl Iversen. Kisiannili Anda Knudsen angumeralugu. Frederik Knudsenimut. Knud Iversen. Knud Iversen saamiata tungaaninngaanniit. Kisiannili K-33 arsartigoqqippaa Anda Kielsenip Orla Rødgaardimut. Anda Kielsen. Indkastertussanngorpoq K-33. Gerhard Isaksen. Simon Iversen. Claus Nielsen. Anda Kielsen. Peter Erik Thomsen. Frederik Knudsen. Niels Davidsen siulliulluni arsaq tiguaa. John Davidsen. Knud Henningsen. Karl Iversen, kisiannili målerianngitsiartoq. Bror Rødgaardip arsaq siumoorpaa. Maannakkullu Knud Henningsen immaqa aamma Nissummiut ajoqusersimagunarluni issiaannalerpoq arsaaffimmi. Knud Iversenillu imaluunniit Lars Sandgrenip ajorpaa, kisianni nikueqqippoq, kisiannili Nissuminnut anniannguatsiaqaaq. Nallunnguaq saassussivoq, Knud Iversen isertitseriarpoq, kisiannili målit uniungaatsiarlugit. Målspark. Bror Rødgaard siumoorpaa. K-33 arsaq suli tigumivaa, Claus Nielsen. K-33 arsartigoqqippaa. Tassalu saamiata tungaatigut. Anda Kielsenip angumerinngikkaa. Hans Frederiksenip målmandiminut Niels Davidsenimut kingumoorpaa. Christian Kreutzmann. Ungasianinngaanniit isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniungaatsiaqalugit. Silaasiit allanngoqattaarpoq, tassa seqineq tarrittarlunilu putsertarlunilu. Siallilaartarlunilu maannakkut tassa suli avannaannguarluni. K-33 arsaq suli tigumivaa, Anda Kielsen. Kisianni Karl Iversen offsiderpoq. Frisparkertussanngussapput K-33-miut. Aina Iversen maannakkut anisussanngorpoq. Paarlaapput tassalu. Nagdlunguup taamaalilluni paarlaassussani tamakkerpai. Taamaallaat taassuma saniatigut målmandi ajutoorpat paarlanneqarsinnaavoq. Taava tassalu isertut taanna kingulleq. Knud Geisler Nagdlunguanneersoq iserpoq. Anda Kielsen, Gerhard Isaksen. Peter Erik Thomsenip arsaq anisippaa taamaalillutillu K-33. Imaluunniit Nagdlunguaq indkasterpoq. Simon Iversenip siumorpaa. John Davidsen. John Davidsenip. Knud Geislerimut kisiannili K-33 arsaq tigoqqippaa. Claus Nielsen. Anda Kielsenip. Asa Kleistimut siumoraluarpoq kisiannili Niels Davidsenip arsaq siulliulluni angumeraa John Davidsenimullu miloriullugu. Lars Sandgren arsaartippoq. Simon Iversen. Nagdlunguaq saassussigaluarpoq. Ole Ditlevsenip målmandi kiserngorutileruttorlugu ingerlaannarfissaraluani tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Kisianni Nagdlunguup arsaq tigummivaa. Arsaartippullu Anda Kielsen. Gerhard Isaksenimut. Gerhard Isaksen aallarsarpoq kisiannili Pavia Peter Hansenip arsaq siulliulluni angumeraa. K-33-miut. Gerhard Isakseniat frisparkertitsivoq. Kisiannili Ole Ditlevsen offsiderpoq. Peter Erik Thomsen. Ole Ditlevsen. Edvard Josefsenip arsaq assamminik tiguaa, tassalu straffertarfik avatinnguatigut måleriartussanngussapput K-33-miut. Imaluunniit Nagdlunguarmiut frisparkertussanngorput. Karl Iversen piareersarpoq. Arsaq isimmissallugu. Kisiannili iluatsinngilaat saassussinerigaluartik. K-33 målmandiata Claus Nielsen maannakkut arsaq tiguaa. Karl Iversen. Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat, Pavia Peter Hansen. Siumoorpaa Karl Iversenimut kisiannili K-33 kinguarsimasuisa tigoqqippaa arsaq Christian Kreutzmannip Asa Kleistimut. Simon Iversen. Talerpiata tungaanut Ole Ditlevsenimut. Kisiannili Peter Erik Thomsen arsaq angumeralugu siumoorpaa. Orla Rødgaard målmandiminut kingumoorpaa. Indkastertussanngorput K-33-miut. Anda Knudsen. John Davidsenillu arsaq tiguaa siumoorlugulu kisianni siumooriaraluarlugu arsaq anisippaa. Indkastertussanngorput. Tassalu indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut, K-33-miut kukkullutik miloriusimammassuk. Indkasternermi nissut tamarmik, isikkat tamarmik nunamiissapput, aatsaat arsaq miloriutereerlugu qangattartissinnaallugu. Claus Nielsenip arsaq siumoorluni ornippaa. Tassalu raatiukkut aallakaatitsunnguarput Eva Lynge eqqugajalluinnarlugu. Lars Sandgren saassussivoq. Siumooriaraluarpaa iluamik tunisaqarani. K-33 målmandiata tiguaa. K-33 saassussivoq kisiannili Gerhard Isaksen isertitseriaraluarpoq. Målit uniungaatsiarlugit kisiannili Niels Davidsenip angumeralugu siumoorpaa. Simon Iversen. John Davidsen. Lars Sandgren. Lars Sandgren arsaartippoq. Knud Iversen. Knud Henningsen, saamiata tungaani. Qeqqanooriarpaa. Tassalu torrallavillugu Ole Ditlevsen isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandi eqqorluavillugu Claus Nielsenip akorpaa. Claus Nielsenip siumoorpaa. Nagdlunguup arsaq tigoqqippaa kisiannili arsartui marluk offsideqapput, tassalu Karl Iversen aamma Ole Ditlevsen utaqqipput. K-33 taamaalilluni frisparkertussanngorpoq. Roar Rødgaard imaluunniit Evert Josefsen isimmitsilerpoq. Siumoorpaa. Saamiata tungaatigut Knud Henningsen saassussivoq. Kingumoorpaa Lars Sandgrenimut kisiannili. Nagdlunguup arsaq tigummivaa, talerpiata tungaatigut Knud Iversenip. Siumoorpaa Karl Iversen, kisianni Karl Iversenip iserterianngitsoorlutik tunniuppaa, Lars Sandgren. Målmand qulaateriaraluarpaa kisiannili Claus Nielsenip torrallagullu arsaq tiguaa. Claus Nielsenip siumoorpaa. Saniatungaani Asa Kleist. Peter Erik Thomsen indkasterpoq. Christian Kreutzmann. Kisiannili indkastertussanngorput imaluunniit målsparkertussanngorput Nagdlunguarmiut. Maannakkut siallingaatsiartorsuanngorpoq Nuuk. Assut isiginnaartunut avaanngunarunarluni. Eqqumiitsumik soorlu oqaatigereeriga silarput eqqumiippoq ullumikkut maani. Illoqarfiup ilaaseqinnertut ilaa siallersoq. Frederik Knudsen ungasianinngaanniit iserteriaraluarpaa kisiannili målit uniungaatsiarlugit. Maannakkut arsareernermi minutsit 21 ingerlareerput sulilu. Arsarnerup immikkoortuata aappaani isertitsisoqaqqinngilaq. Tassa siullermeernerminni K-33 3-1-imik siuarami. Indkast. Frederik Knudsenip kingumoorpaa. Målmandiminut. Gerhard Isaksen. Anda Knudsen. Lars Sandgren. Kisiannili siumoornerliorpaa Edvard Josefsenip arsaq. Aamma siumooraluarpaa Pavia Peter Hansenip. Tunniuppaa Karl Iversenimut, Karl Iversenillu Ole Ditlevsenimut. Knud Henningsen saamianiit. Knud Henningsenip qeqqanoraluaraa Frederik Knudsenip niaqummillu arsaq anisippaa, indkastertussanngorput Nagdlunguarmiut. Karl Iversenip Ole Ditlevsenimut. Karl Iversenillu qeqqanooriaraluaraa iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut K-33 saamianinngaanniit saassussigaluarpoq kisiannili John Davidsenip siulliulluni arsaq anguneraa. Knud Geislerip Knud Iversenimut. Ola Rygaard. Lars Sandgrenip angumerinngitsoorpaa, tassalu indkastertussanngorput K-33-miut. Maannakkut arsaarnermi minutsit 24 ingerlareerput suli. Tassa K-33 3-1-imik siuaqqajuarsinnarpoq. Ole Ditlevsen eqqaanoorpaa. Kisiannili K-33 arsartigoqqippaa Peter Erik Thomsen. Simon Iversen siumoriaraluarpaa. K-33 arsartigoqqippaa Gerhard Isaksenip siumugaa. Målmandimut, Niels Davidsenimut ingerlaannarpoq. Saamiata tungaanillu Knud Geisler arsaq anisippaa. Kisiannili dommerip Nagdlunguaq indkastertussanngortippaa. Lars Sandgrenip. Pavia Peter Hansenimut. Knud Iversen. Arsaartippoq. Taavalu Hans Frederiksen siumoriaraluarlugu arsaq anisippaa, Qaqortormiut K-33 indkasterput Asa Kleist. Bror Rødgaard. Frederik Knudsen. Qeqqanoorpaa kisiannili Simon Iversen siulliulluni målmandiminut arsaq utertippaa. Anda Kielsen. Simon Iversen. Edvard Josefsen. Roar Rødgaard. Peter Erik Thomsen. Anda Kielsenimut. Frisparkertitsivoq Simon Iversen. Roar Rødgaard. Piareersarpoq arsaq isimmissallugu. Siumoorpaa tassalu Asa Kleistip maannakkut arsaq angumerinngajalluinnaqqissaarpaa Niels Davidsenilu siulliulaarluni. John Davidsen. John Davidsenip arsaq avammoorpaa. Indkast. Gerhard Isaksen. Saassussivoq. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooriarpaa kisianni arsaq anisillugu. Christian Kreutzmann. Iluatsinngitsoorpaa Asa Kleist tuneriaraluarlugu. Anda Knudsenillu arsaq attortoorpaa. Akerai Nagdlunguarmiut frisparkertussanngorput Knud Iversen. Kisiannili paarlaassussanngorput K-33-miut maannakkut Peter Erik Thomsen anivoq. Taavalu iserluni Otto Josefsen. Anori sakkortusiartuaalaarpoq tassa. Nuuk avannerpoq ullumikku. Assut sila kueqqoqaluni. Christian Kreutzmannip målmandiminut uterteriaraluarpaa kisiannili arsaq anisittoorlugu. Evert Josefsen. Christian Kreutzmannimut. Christian Kreutzmannillu målmandimit kingumoorpaa. Christian Kreutzmann. Frederik Knudsenimut. Tassalu Gerhard Isaksenip arsaq iluatsinngitsoorluni siunngitsoorpaa. Nagdlunguullu arsaq maannakkut tigoqqippaa Karl Iversenimut siumoorneqarpoq. Karl Iversenip Lars Sandgrenimut. Kisiannili Knud Henningsen offsideqarpoq K-33-miut. Frisparkertussanngorput. Maannakkut arsaarnermi minutsit 30 ingerlareerput. Tassalu minutsit 15-it kiserngorlutik. Bror Rødgaard. Siumoorpaa Asa Clausenimut, Asa Clausen aallarsarpoq, tassalu målmand kiserngorlugu iserteriaraluarpaa. Kisiannili aasiit målmandip torrallavillugu Niels Davidsenip arsaq annaappaa. K-33 arsaq suli tigummivaa. Christian Kreutzmann arsaartippoq Lars Sandgrenimit. Otto Josefsenip imaluunniit Edvard Josefsen arsaq tiguaa. Anda Kielsenimut, Otto Josefsenimut. Christian Kreutzmann. Saamiata tungaanut Otto Josefsenimut. Taassumalu ungasianinngaanniit iserteriaraluarpaa målit qulaatingaatsiarlugit. Frederik Knudsen. Taassuma siumoorpaa talerpiata tungaatigut. Asa Kleist angumeruaa. Qeqqanoorlugulu. Anda Kielsenip saamiata tungaanut Gerhard Isaksen kisimiivittut tunulialuarpaa. Kisiannili Gerhard Isaksenip målit qulaaterujussuarlugit isertitseriaraluarpoq. Maannakkut K-33 saassusseqqippoq Anda Kielsen. Offsiderluni kisiat. Pavia Peter Hansen. Hans Frederiksen. Taassumalu anisippaa. Anda Kielsen indkastertussanngorpoq. Gerhard Isaksenimut. Nagdlunguullu arsaq tigoqqippaa. Anda Kielsen. Anda Kielsen qeqqanooriaraluarpaa kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Knud Henningsenip tigualuaraa Ole Rødgaard arsaarpaa Frederik Knudsen. Asa Kleistimut. Asa Kleistillu arsaq tiguaa. Iserteriarlugu kisiannili John Davidsen eqqorlugu. Asa Kleistillu arsaq suli tigummivaa qeqqanooriarlugulu. Målmandillu Niels Davidsenip maannakkut 20 miloriullugulu. Knud Iversen. John Davidsenip arsaq tigoqqippaa. Lars Sandgrenimut. Anda Kielsenilu. Frisparkertitsivoq. Nallunnguarmiut frisparkertussanngorput. Maannakkut minutsit tassa 35 ingerlareerput soraarnissaanut. Nallunnguaq indkastertussanngorpoq, saamiata tungaani Knud Henningsen. Ole Rødgaard, Frederik Knudsen. Nallunnguaq isertitseriaraluarpoq tassa Karl Iversenip målit uniungaatsiarlugit. Målspark. Bo Rødgaard isimmitsissaaq. Edvard Josefsen. Saamiata tungaanut Otto Josefsenimut. Christian Kreutzmann. Edvard Josefsenip Gerhard Isaksenimut. Gerhard Isaksenip qeqqata tungaanut Christian Kreutzmannimut. Christian Kreutzmann saamiata tungaaninngaanniit ingerlappaa, kisiannili Hans Frederiksenip arsaq anisippaa, indkastertussanngorput K-33-miut. Bo Rødgaard. Siumoorpaa. Bo Rødgaard, saamiata tungaanut Otto Josefsenimut. Otto Josefsen Hans Frederiksenimit arsaartippoq. Lars Sandgren saamiata tungaanut Knud Henningsenimut. Knud Henningsen saamiata tungaatigut saassussivoq. Kisiannili arsaartilluni Ole Rødgaardimit. Asa Kleist. Offsideqavoq. Frisparkertussanngorpullu Nallunnguarmiut. Anda Kielsen, Frederik Knudsenimut. Frederik Knudsen Otto Edvard Josefsenimut, Ole Rødgaard Anda Kielsenimut, siumoorpaa. Anda Kielsenip siumooriaraluarpaa, qeqqanooriaraluarpaa iluatsinnagulu. Pavia Peter Hansenip arsaq tigummigaa. Siumoorlugulu Anda Knudsenimut. Gerhard Isaksen. Gerhard Isaksenip arsaq anisippaa, indkastertussanngorput Nallunnguarmiut. Karl Iversen. John Davidsen, John Davidsenip siumoorpaa kisiannili Anda Knudsenip arsaq siulliulluni angumeraa. Anda Kielsenimullu siumoorlugu. Frederik Knudsen. Christian Kreutzmannimut. Christian Kreutzmannillu qanoq Gerhard Isaksenip iluatsinngitsoorpaa. Paula Rødgaard. Pavia Peter Hansenip qeqqanoorpaa. Kisiannili offsideqarpoq. Lars Sandgren offsiderpoq, frisparkertussanngorput K-33-miut. Maannakkut tassa soraarnissaanut minutsit pingajuat qeqqa kiserngorpoq. K-33 arsaq tigummivaa, saassusseriaraluarput. Suli kisianni arsaq tigummisinnarlugu. Siumut Asa Kleistimoorpaat. Asa Kleistip Frederik Knudsenimut. Frederik Knudsenip qeqqanut. Christian Kreutzmann. Christian Kreutzmann attorpaa frisparkerput Nagdlunguarmiut, kisianni K-33 arsaq suli tigummivaa. Otto Josefsen saamiata tungaaninngaanniit saassussivoq, kisiannili qeqqanoornerliorlugu Simon Iversen. Hans Frederiksen arsaartippoq. Tassalu saamiata tungaaninngaanniit Gerhard Isaksen saassussivoq. Christian Kreutzmannimut tunniuteriaraluarpaa, kisianni John Davidsenip angumerivaa. Siumoorlugulu. Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat, Pavia Peter Hansen, John Davidsen, Ole Rygaard arsaq tiguaa Frederik Knudsenimut siumoorlugu. Taavalu maannakkut Christian Kreutzmann, målmand qimmukkaluallarlugulu. Pavia Peter Hansenip arsaq angumereqqalaarpaa. Simon Iversen målmandiminut. Tassalu minutsi aappaa qeqqa taamaallaat soraarnissamut kiserngorpoq, dommerip ilallatsiarsimanngikkuliu piffissaq. Indkast. Ole Ditlevsen, utoqqatserpunga Knud Geisler, siumugaa John Davidsenip, John Davidsenip piareersarput isertitseriassalluni kisiannili Anda Knudsenip siulliulluni angumeraa. K-33-miut saassussipput. Nagdlunguarmiut tamangajammik siuaqqat Otto Josefsenillu arsaq annaavaa. Tigoqqillugulu siumoorpaa Asa Kleistimut. Karl Iversenip. K-33 arsaq angumerinngitsoorpaa, taamaalillutik Nagdlunguarmiut saassusseqqipput Simon Iversen. Ole Ditlevsenimut. Frederik Knudsen. Pavia Peter Hansenillu arsaq. Siumoraluarpaa tassalu taamaalilluni dommeri sikkarpoq. Ukioq manna bronzennanniunneq taamaalilluni naammassivoq. K-33 isertippai målitani arsarnerup immikkoortuata siullianni. Tassalu taamaalilluni K-33 ukioq manna Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi bronzennappoq nummer 3-ulluni, Nagdlunguarlu nummer 4-ulluni. Taamaalilluta uaguttaaq TV tungaaninngaanniit K-33 bronzennannerani pilluaqquarput. Kingusinnerusukkut takkuteqqissaagut finale aallakaatilerpata. Mikrofoni TV-qarluni nuukkallarput. Inuulluaritsi.